Черкесск днашважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио азdzыргӏвчва. Хӏара хӏытшгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионатра апны хӏара йхӏмурадтӏ гӏахӏгвалашвахырныс ужвыгьи зны хӏахӏбачва литераторчва йрыуа заджву Цекъва Пасарби. Швгӏаздзыргӏвы ауи йыхъазла хӏгвгӏанагракви хӏгӏвыракви. Апхъапхъа зыхьыз бергьльу абаза гӏвгӏвы Цекъва Пасарби йыхъазла ажваквакӏ хӏхӏвапӏ, бзазара мгӏвата ауи йгӏамидаз, гӏвырата йгӏанйыршаз айшыста хӏатарыквчважвахпӏ. Цекъва Пасарби Квчыкв йпа асквш 1922-гӏан сентябрь 1 атшын Инджыгьлокт дйытӏ. Асквш 1926 Инджыгьлокт йрылцӏта Къазма бзазара йцуз йрыццатӏ Цекъва Пасарби йани йаби, йаргьи ауаъа дгӏадзынгылтӏ Малоабазинка хӏва йызхьырцӏаз акыт хвыц апны. Асквш 1937 Черкесск апны апедапхьарта дгӏалгатӏ, ауи амщтахь «Абаза газет» Черкес къапщ аредакция апны дынхатӏ. Ауаъа данынхуз акӏвпӏ йуыса «Сталинская конституция» агазет йангӏаквшва. Асквш 1939 декабрь 5 йгӏацдзыз аномер йаныпӏ. Абашта айсра далан, айсра амщтахь абаза кытква Тапанти Абаза-Хӏабли рпны арыпхьагӏвта дынхатӏ. Асквш 1951 «Коммунизм алашара» агазет аредакция данхагӏвхатӏ. Асквш 1961 угӏалагата аобласть арадио апны дынхатӏ. Асквшква 1965, 1968 Москва йтагылу Литинститут апны йаъу алитература курс хӏаракьква рпны дапхьатӏ. Асквш 1984-гӏан адуней йхӏваджьтӏ. Цекъва Пасарби абаза бызшвала 12 зкӏкӏракӏ гӏацӏищтӏ. Ауат йрыуата ацба уысали поэмали йалапӏ. Рыхьызквагьи арат ракӏвпӏ: «Акомсомолец йхъацӏара» асквш 1952 йгӏацӏцӏтӏ, «Бхъвыкӏ ахъазла ахӏвахра» асквш 1951 агӏан йгӏацӏцӏтӏ, «Агваран швырду» асквш 1963 агӏан йгӏацӏцӏтӏ, «Азаман ахцӏараква» асквш 1969 агӏан йгӏацӏцӏтӏ, «Агвы хъаштылра гьацӏасым» асквш 1969 агӏан йгӏацӏцӏтӏ, «Сгвы ажва» асквш 1975 агӏан йгӏацӏцӏтӏ. Асквш 1957 гӏашӏарышвта СССР агӏвгӏвчва радгылара далапӏ. Ауи акӏвпӏта швгӏахӏыздзыргӏвы ауи йыхъазла йхӏхӏвауа. Абаза гӏвгӏвы Цекъва Пасарби йынхара-нцӏра, йыршӏыйара йырзалхӏхыз арадионатра швгӏаздзыргӏвы. Абаза уагӏа рашва агӏву, хӏанчваква па дызгӏадриуа, рахчваква рхчахырныс акӏвпӏ хӏыщхъаква джьгьыт дызздрыжвуа, йныха йырхъйахырныс акӏвпӏ. Цекъва Пасарби. Ари эпиграфла йджвыквылитӏ Тлабыча Мира лкъальам йгӏахъыцӏыз ари агӏвыра. Швгӏаздзыргӏвы ауи йащтагӏайуа атшцӏвара. Агӏвычӏвгӏвыс уыла даныцӏу мшигӏадза сальам хӏвгӏвыцата угвжважвауа уанйыгӏвсуа, уйыщца швиты йбзири, йыхви, йпшдзари йшаквнагу йузымбах уцитӏ. Анси мшнагӏвагӏвраква, анси мшынхара уыс хвыц-мыцква хӏгӏархъшвалта хӏгьахадзум ауи йчӏвец лашара гӏбарныс, ауи йгӏайхъыцӏуа анур хӏайгвыргъьарныс. Анчва ауаса хӏгӏайшатӏ агӏвычӏвгӏвысква. Ауат зымгӏва ангӏахӏгвынгӏвыхуа ауи уизынамдзахуата дынхарахара акӏвпӏ. Пасарби зылшара дууыз дыгӏвгӏвын, ауаса ауи згӏапсара йамайгвыргъьахыз, зынхара хӏахьа апхц хӏальаль ахв зымбахыз агӏвычӏвгӏвысква дрыуапӏ. Зыла рыцхӏагӏа щарда ацӏсыз, заманкъва йачӏвыйа, заманкъва уагӏа йалабзазаз, згвы йтаз йшитахъыз апшта йыззымхӏваз, зымч йшаквнагу апшта йыззгӏамрысабапыз, ауралагьи щтахьла йацапшуа йбзазаз агӏвгӏвчваква дрыуан ауи. Швабыж сгвы йасуата йсхӏвитӏ, уахьчӏва йъагӏадзазгьи дгьгӏанымшастӏ хӏпны Пасарби йгӏвыраква йшаквнагу апшта дута пшдзата ауагӏа йырзынарзырдзуш апхьахьакӏгьи литература дырыгӏвкӏгьи, йпроза акӏвызтӏ, йуыса ракӏвызтӏ, зыхв зынгьи йнамкъвуаш йашваква ракӏвызтӏ, ауи гвасра дудздзата йхӏылапӏ абазаква зыгӏвычӏвгӏвыс дуква пӏатӏу рыквзымцӏауа ауагӏаква пӏатӏу зынгьи йгьрымазлушым даргьи. Сцришта, скавказшта лашара, сылахь баргвы угӏаздзыргӏвы, сцришта, скавказшта гӏагӏара, бзи ушызбауа гӏаугвныргӏвы. Уыста хӏдуней йгӏаншалакӏгьи йгьаъам уара сукъвызгуш, сгвыла ашвата йсхӏвалакӏгьи йгьсымам уара уызлазгуш. Сгьамылтӏ сгӏатхъата щтахьла са, сылац агъа йгьисмырбатӏ, сайщчваква срапшын лахьыла, сысквшква рхъгӏара гьзымбатӏ. Цекъва Пасарби уысазтынгьи, поэмазтынгьи, хабаргӏвразтынгьи, романызтынгьи гӏвыра щарда йкъальам йгӏахъыцӏтӏ, ауат зымгӏва йшаквнагу апшта йалуыргара, зынла урыквгӏашӏасра ахъазла заман щардагьи къару бзигьи уымазара атахъыпӏ. Йхӏвара атахъыпӏ, Пасарби йпроза дупӏ, йалкӏгӏата ащхъарктӏ ащахахра. Ауи абаза литература апны рыцӏа йбзидздзу ахабаргӏвраква йрыуапӏ. Сара Пасарби йпроза хвду азысчпузтын, уахьчӏва йуарадкви йуысари срыквгӏашӏасырквын рыцӏа йгӏалсхитӏ. Даргьи ауат ахӏбара ркӏуазшва йаъапӏ агӏвгӏвы йыршӏыйара апны. Ауат рымщтахь акӏвпӏ ауи апроза ду даназцагьи. Цекъва Пасарби уысагьи, поэмагьи, хабаргӏврагьи закӏгьи йымамкӏва йуарадгӏвацаква рахӏа гӏанимыршазарквын, абаза уагӏа ртурых анцӏрала дгӏалахушын, йыхьызгьи гьнамкъвуашызтӏ. Хӏара йхӏхъхӏрашлыра гьатахъым абазаква сквш щарда цӏуата йырчвыдзыз ауарадква гӏабзазыргылхыз, псы гӏархъазцӏахыз Цекъва Пасарби шйакӏву. Ауи апхъала зымгӏвагьи йырдырхуазапӏ абазаква уарад злархӏвауа къабар бызшвала акӏвпӏ хӏва айхӏара ауаса йхъвыцуан. Цӏабыргыпӏ, йаъан абазалагьи уарад, ауаса бзидздзата йыздырхитӏ ауи ахьахан Пасарби йашваква ангӏаджвыквыл асквш 60-ква. Хъвыжьпшала угӏанащщитӏ щымтала Йынджьыгь, йгӏатачӏвитӏ йкӏаркӏаруа акӏварла Бабыгв. Убатагӏа хӏагӏара, уурамква ртыбгӏара анцӏрала сгвы йтазлуштӏ сара салбаргӏан. Абзазара амгӏва жьара сагарыквын, суызгӏайхныс сгӏагвжважвитӏ сцри кыт Албыргӏан. Ссабихъа агара, сбальыгъра арыпхьагӏв, уа сшдырра аргвышхвагӏв сара салбыргӏан. Пшката, хӏагӏата, нашхъейара тӏакӏвгьи рыцӏата, зны угӏадрыгвмачӏуа, зынгьи кьахвта угӏащтӏыржвауа, хӏыбызшва црила Пасарби уарад ангӏайхӏва акӏвызшва йызбитӏ сара. Абазаква ртшдырра ангӏахъынхӏвыхгьи, хӏара хӏабазапӏ хӏва хӏычкӏвынчваква тшдырдууа тшангӏархӏвынчӏахгьи. Щарда мцӏуата снапӏылагӏвыраква рпны сара гӏагвалашвахра тшыткӏ сашӏашватӏ. Абар ауи, йапхъахауата сара хӏыбызшва бызшвакӏгьи йапшымкӏва йшпшдзаз, бызшвакӏгьи йапшымкӏва йшхъгӏаз, йшгвыбзыгъаз пычвта йаныздыр спхӏвыспа тшытта Цекъва Пасарби йашваква зтшынйызгӏаз акӏвпӏ. Ажва гьалам, ауи апхъалагьи йызгӏахьан са уарад щарда, макъым гӏальамат щарда. Ауаса Пасарби йчӏвква рапшта ашва джьащахъва, ашва пшдза, ашва гвыбзыгъа, хӏыбызшва црила сара зынгьи йгьсымгӏасызтӏ. Уахьчӏва йшгӏасгвынгӏвыхуала, сара ахвыц ауи атшын йапхъахауа гвыщтӏыхра ду зынзакӏ сгӏащтӏнажватӏ. Йгьи йгӏасгвынгӏвытӏ бызшва щардала йалу ари адуней апны сгӏазлыцӏыз ауагӏагьи заджвгьи ййымам бызшва пшдзадзакӏ шрыму, саргьи сшгӏвычӏвгӏвысу. Йшгӏасгвынгӏвуала, уахьчӏва ауи атшын акӏвпӏ сара скыт хвыц ахъахьлагьи амара шгӏакӏкӏауа пыцӏвта йанызбагьи. Ауаъа йгӏашӏарышвта сара хӏыбызшва датшалала сапшуа, датша лымхӏала саздзыргӏвуа салагатӏ. Цекъва Пасарби Апсны чызхъвдата йбзазаз ауысагӏвчва дрыуан. Ауи акӏвзапӏ ауи йуысарагьи йшӏрыхъгӏу, йрыпшдзу, йрычӏарачӏу зуысара чпара. Ауи йпоэмаква «Ахмат Быхъвы», «Санйат», «Кьусар», «Акомсомол йхъацӏара» гвмачӏра ду гӏащтӏызхуа, йыхьра злу уысарапӏ. Апоэмаква зымгӏва зквчважвауа абаза уагӏа ртурых йгӏалху гӏаншарапӏ, хӏабадучва, Лаба псыхӏва апны йбзазуз абазаква рхъацӏара, рфырра, ргӏвычӏвгӏвысагӏа, рнамыс, ррыцхӏара гӏанарбитӏ апоэма «Ахмат Быхъвы». Ауи асатырква уыса бызшва пшдзала йгӏвыпӏ, уапхьапхьадзагьи ужвыгьи сапхьанда хӏва уархӏвапситӏ. Йъачпауа Лаба хъынхӏвырта алахь тшъазаунащтуа бырг ртдзычкӏвынква абыхъвква йрыдта йбзазун абазата кыткӏ, йбзазун ауат йырхъазыта, рылгӏва мамырква дырчуа, рылахь йанызла йразыта, рыгвлачва гъата йырмыкӏуа, йбзазун къарула йынхумца, йрыман йызмырпсуашыз рызкъы. Апоэма Лаба дзыгӏв атшпы йанрагӏалыз абаза кыт хвыцкӏ йгӏаквчважвитӏ. Сара сынасып йгӏанакӏын йызнымкӏва, йгӏванымкӏва Лаба псыхӏвагьи Пхьыйа псыхӏвагьи гӏамыздахьатӏ. Сгвы сыхьуа, сжьы схъвышвтуа, сыла йбзата йсызгӏацӏажьитӏ ауи акыт хвыц агъа йлапшыцӏайцӏаз. Лаба дзыгӏв апны унамдзауата алагъьла тшызрауыз акӏварцӏула йгӏатыситӏта йгӏагӏвитӏ хъвыжвы хӏва йызпхьауа адзыгӏв хвыц. Ауи ужвы Кува-Башы хӏва йапхьитӏ. Хӏабачва йшырхӏвауала, щарда мцӏуата хӏабадучва ауи йпшвыман. Бзита унапшыгӏапшырквын ужвыгьи йубитӏ ауат рыщтаква, ужвыгьи йщтӏаркӏвапӏ ахӏахъв птшыжвква нашхыйадза закӏы йазпшуазшва йдзыргӏвуа. Уылапш анадзауа йауырата ащхъа шкӏвокӏва дуква тшапсдырххвитӏ. Апсыхӏва атобакви акӏваркви хъазрысуа абна йачӏва ду Нибна хӏва йапхьитӏ. Пасарби йгӏвыраква рпны йызнымкӏва уашӏашвитӏ ауи абна джьащахъва: Ашта рейшарта агӏвадахьыла Нибна ду ахъчныпӏ, абна йгӏалкъьауа адзыгӏв хвыц йадзхъагылата йбгъалитӏ мгӏва ду, ахъылагъьла хвитыртата йщапӏкъьартапӏ, утшы тшакврышвта сасра абазакьква рпны уца. Йгьхъарам, йутахъызтын уца щапсыгъвштадза, Швхӏагващ дзыгӏв апсыхӏвадза адыгьаква рышта анудза. Уыла зкӏынхалуа, упсы зхъашвауа ари аджьанат, ари аджьанат псыхӏва кӏадрышвта йшпатыцӏ хӏабадучва, йамгӏанрыцхӏагӏазйа ауат нкъвызцуз? Йагӏазмырбаз ачӏвыйа? Цекъва Пасарби йпоэма «Ахмат Быхъвы» цӏолата уазхъвыцырквын, арат азцӏгӏара нашхыйаква рджьауап уызгӏауаштӏ. Йаухӏварыквын, апоэма гӏазквчважвауа абазаква хӏтурых йауу гӏаншарапӏ. Тынчта, мамырта йбзазуз агӏвкытчкӏвынкӏ агъа дгӏаргвыквситӏ, дугьи хвыцгьи тшгӏащтӏырхын агъа йпшӏалтӏ. Алымта дайситӏ апоэма «Афыр Ахмат». Агъачва щардапӏ, йымчхъапӏ, ауат акыт ауагӏа зымгӏва хърыщщгӏитӏта Ахмат йыщталитӏ. Афыр Къаймат агъачва тшримтуата йтшгьи йтшаквчӏву абыхъв тштайрышвитӏ, йыщта йтагылаз агъачвагьи абыхъв йыцтапӏлитӏ. Хӏанчваква па дызгӏадриуа рахсчваква рхчахырныс акӏвпӏ Хӏыщхъаква джьгьыт дыздздрызуа йныха йырхъйахырныс акӏвпӏ. Йгьалуашым гъар дыжвбауата хӏыщхъаква хӏпсыхӏваква рпны, йгьалуашым швпсы гӏатахата швхъыччауа швцахырныс швпны. Ауагӏа йшырхӏвауала, Ахмат дызтапаз абыхъв ужвыгьи йгылапӏ Лаба псыхӏва апны. Ауи абыхъв тшыгӏвсурат амапӏ, йаргьи Ахмат быхъвы хӏва йапхьитӏ. Ахмат быхъвы йацахитӏ апоэма Санйатгьи. Ауыгьи абазаква рхабарыжвква йгӏарылхпӏ, ауыгьи абаза пхӏвыспа лылахь нашхыйа акӏвпӏ йгӏазквчважвауа. Агӏвпоэмакӏгьи поэма-гъыбза хӏва урыпхьа йауаштӏ. Ауат ргӏвыщала, рнашхла ашва чӏвыуа йашӏырпшыпӏ, Къвбина ахӏахъвква агӏвнахуа, ацшвара йгӏабжьысуа апны йбзазун атшпыла тшарауа абазаргӏа йрыуата кыткӏ. Акыт хъарачӏвыла уанпшра, мачӏкӏ тшацпсырщата йгӏащтӏчӏвахта йацпсахуашва йчӏван атыдзква. Цекъва Пасарби йуыжвгӏанчӏви поэмаква зымгӏва йгӏарылхӏвузшва йызбитӏ сара апоэма «Кьусар». Ари апоэмагьи поэма-гъыбзата акӏвпӏ йшгӏу. Айсра алгатӏ, йбзазаз зымгӏвагьи гӏахъынхӏвыхтӏ, лпайшв ахьшвашвагьи гӏадзахьатӏ, ауаса ан рыцхӏа лпсы йгьхъанацӏум, лгӏаритӏакӏв дшгӏахым. Ауи уахъгьи тшынгьи, гъынгьи пхынгьи днацӏитӏ, дгвыгъитӏ, лпа дйызпшитӏ. Лыла дийуа амгӏва аура дыквпшитӏ, лыпшцӏагьи лымлыквгьи лыла закӏ гьгӏацӏалхуам зпа заджвыкӏ айсра дызщтийыз атажв. Лыдзхъагьи, лыуахъгьи лытшынгьи лгвакъвпра гьылзыщаквхуам, лазпшра аура даршазатӏ, даражвтӏ. Амшквагьи ацӏхквагьи агӏвщтра рымдыруата йшащцахьаз апшта ркьазу амырдитӏ. Ангӏара пшаласгьи уарпла йгӏахъыситӏта архъа акӏварква ахакв амнадитӏ. Сажва цхъва астуата закӏ гӏалскӏгӏара стахъыпӏ араъа. Цекъва Пасарби дызтаз азаман гвауашвхӏауа тшанйыргӏалуата йгӏвыз йзакӏы-гӏвба уысаква рпны узынйауа акьахври агвщтӏыхри злу анапӏлачпара сатырква йпоэмаква рпны угьрынйум зынгьи. Ауи акӏвзапӏ йаргьи ауат апоэмаква абаза уысара апны знадзара хӏагӏву асатырква йызрыларпхьадзауа, хӏлитература ашвапха пшдзаква анцӏрала йызрылалыз. Цекъва Пасарби абаза уысара апынгьи апроза апынгьи йапхъадзахауа акъыжвква лызгаз дрыуапӏ. Алитература гӏвыра апны ауат акъыжвква рыцӏа йщацарадзу, рыцӏа йхьантадзу ачӏвырхъаква йрыуапӏ. Йгвасрадзугьи ауат йапхъахауа акъыжвква йгӏайуа абанпараква рпны зынгьи йырквнагу рыхв гьрадзахуам. Йгӏаншитӏ ауат лызгаз ргӏапсара йанырхъаштылдзахуагьи, айхӏара ауи ъагӏаншауа ажвлара хвамыквква рпны акӏвпӏ, Анчва йнаумырдзан ауат рпны абазаква. Абарат Цекъва Пасарби йгӏанйыршаз асатырква рымщтахь хӏаздзыргӏвыпӏ ауи йгӏанйыршаз ашва пшдзагьи. Йзачӏвыта йгьухъайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта йгьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуысым уыс бзибара гьазхъум, асатей, гьазхъум, асатей. Ей, йгьсызгӏауам уара уысзырпшра, уара уысзырпшра. Са йуысым уыс бзибара гьазхъум, асатей, гьазхъум, асатей. Ей, йгьсызгӏауам уара уысзырпшра, уара уысзырпшра. йхӏвапӏ, псагӏв сауытӏ, псауытӏ. Заман ащтацара уащтӏызхуа уара. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уа. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уа. Йанкъвакъвитӏ аджвы гвартӏвалквын ахъшвара пшдзата. Агвацта йапымшвтуа тшыгӏвра атыгӏвитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Йзачӏвыта гьухъгӏайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуасхӏвитӏ стахъыра йлашару, сдуней, йлашару, сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвгӏара, сыквтӏакӏвын чвгӏара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра йлашару, сдуней, йлашару, сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвгӏара, сыквтӏакӏвын чвгӏара. Хӏара хӏытшгӏва радиоанатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.